Республика Ил Дарханын эбээһинэһин быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов тирээн кэлбит Россия тустууга чемпионатыгар Саха сирин аатыттан кыттар бөҕөстөрү кытары көрүстэ. Саха сирин тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын старшай тренерэ Владимир Кириллин көрсүһүүгэ бөҕөстөр саҥа олохтоммут быраабылаҕа бэлэмнэрин, маны сэргэ бу ый 28 күнүгэр диэри дьарык салҕанан барарын, билиҥҥи туругунан эчэйиилээх спортсмен суоҕун туһунан иһитиннэрдэ. Бу нэдиэлэттэн бөҕөстөрү кытары хас биирдиилэригэр туһуламмыт дьарык салҕанар, Олимпийскай чемпион Павел Пинигин тэрээһин бары үлэтэ ситиһиллибитин эттэ. Оттон Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын капитана, аан дойду икки төгүллээх чемпиона Виктор Лебедев төрөөбүт дойдуга тустар олус эппиэтинэстээҕин бэлиэтээтэ. Крым Севастополь олохтоохторугар Саха сирэ 8 мөлүйүөн кэриҥэ солкуобайы туттарда. Бүгүн правительство бэсэдээтэлин солбуйааччы Александр Власов бу туһунан суруналыыстары кытары көрсүһүүгэ иһитиннэрдэ. Рабочай хамыыһыйа бу күннэргэ Севастопольга Крымҥа үлэлээтэ. Саха сириттэн киирбит үп 189 миэстэлээх Севастополь куорат гериатрическай киинин иккис этээһин өрөмүөннээһиҥҥэ туһаныллыа. Итиэннэ бу күннэргэ Саха сириттэн Чернай муора бастыҥ лааҕырдарыгар бу сайын 600 чооҕу сынньанара былааннанар. Маныаха барыта 25 мөлүйүөн кэриҥэ көрүллүбүт. Үксүн Крым, Севастополь куораттарга Арктика түөлбэтин оҕолоро сынньаныахтара. Саха сириттэн киирбит көмө харчыны рабочай хамыыһыйа бэс ыйын 12 Россия күнүгэр илдьэн туттарда. Амма нэһилиэгэр былырыыҥҥыттан өрүс уута тахсан суолга улахан алдьатыыны үөскэттэ. Ол курдук водозаборга киирэр суол бүтүннүү сиҥнэр кутталанна. Кыһалҕаны билсэ Аммаҕа бу күннэргэ уу сыһыаныыларыгар департамент салайааччыта Гаврил Слободчиков тахсан үлэлээтэ. Былырыын кирпииччэ күөлэ куотан улахан аппа үөскээбитин туһунан кэпсээн турабыт. Онтон быйыл бу кыһалҕа өссө улахан содуллаах буолан эрэр. Сылын манан ууну таһаарар өрүс. Ол гынан наһаа улаханнык адьатылаах таһаарбат этэ. Бу былырыҥҥа таһаҕалаан күүскэ алдьатта. Онто бу көрөгө курдук бүтүннүү баларан. Быйыл буолса биитин ити комбинат күөлүн турбата үлэлээн эбии атын сиринэн тоҕо түстэ. Онон бу водозаборга киирэр суолбутун сулларар туруктаах турар күн бүгүн. Өрүскэ киирэр бу тыын суолталаах суол. Мантан иһиллэр уу баһыллар, сайыҥҥы куйаас күннэргэ дьон-сэргэ үмүөрүһэр. Айылҕа дьайыытын туоратарга туох миэрэ ылыллыан сөбүй? Наука үлэлиэн наада диибит. Тоҕо диэтэххэ, улахан науканы үөрэтэрбит эрэ улахан институттар өттүгэр үлэлэһэн ылан үлэлииллэр буоллар диэн туппут бюджет уорунбуттан конкурс уонна конкурс түмүгэ көрдөрүөҕэ. Департамент үлэһиттэрэ Аммаҕа уонна Бөтүҥҥэ биэрэги бөҕөргөтүүгэ туһуламмыт үлэлэр сөптөөхтүк ыытыллыбыттарын бэлиэтээтилэр, оҥоһуллубут биэрэк туруга үчүгэй эбит диэн сыаналаатылар. Ону таһынан Суола үрэххэ Алтан нэһилиэгэр даамбаны бөҕөргөтүү үлэлэрэ былааҥҥа тураллар. Амма нэһилиэгин дьаһалтата өссө биир туруорсар боппуруоһа киирии суолга үөскээбит ууну хаайар даамбаны тутуу. Билигин пока кыра колюччаҕа шлюз регулятор турара буоллахпытына ити проблеманы иһин хайыа да тохтотуо этэ. Улахан проблема дальше барбатыгар. Өссө уһаан кэлэн бардаҕына манна эмиэ улахан туох аппа буолар кыахтаах. Быйыл бу суол уҥуор уу кутан турар. Онтон улахан уу кэллэҕинэ, бу эҥэр олорор ыалларга куттал суоһуур. Онон эрдэттэн бэлэмнээх буоллахха, улахан алдьатыылартан быыһанар кыах баар. Бу боппуруоһу үөрэтиигэ ыларга быһаардылар. Саргылана Харитонова, Мария Иванова, Саха телевидениетэ, Амма. Бу ыйтан саҕалаан республика үрдүнэн өрүһү, үрэҕи туоратар паромнар биир кэлим тарыыбынан үлэлиир буолуохтара. Регионаҕа энергетическэй хамыыһыйа сыанаҕа государственнай кэмитиэтэ быспыт тарыыбын сахагов.ру саайка киирэн кэмитиэт порталыгар билсиэххитин сөп. Онон мантан ыла дьону транспоры туоратыыга саҥа бигэргэммит тарыыпка олоҕуран бары паромнар уонна кэтэх урбаанньыттар үлэлиэхтэрэ. Бензин расходун аахтыбыт, ремонт, хамнас барытын аахтыбыт уонна расстояниенын ааҕан устанавливадаатыбыт. Бу тарифтар размердара предельно максимальныйдар, то есть мантан улахан буолуохтаах, онтон мантан кыракый буолан в рамках конкуренции кыракый буолан иһин. Тан саҕалаан сокуону быраабыланы кэһэн тутуллубут кыра кыамталаах сууналар хаһаайыттарыгар анал штраф олохтонно. Ол эбэтэр мотуордаах тыы тутуллубут сириттэн штраф стоянкаҕа диэри тириэрдэргэ ыстыраап баар буолла. Суумата төһө ыраҕыттан тутулуктаах буолуо. Маны таһынан стоянкаҕа туруу эмиэ эбиллэн биэриэҕэ. Сүрүн предметтэргэ биир кэлим экзамен барыллааһын түмүгэ таҕыста. Ол курдук барыта 10 тыһыынчаттан тахса киһи сорудаҕы толордо. Сиһилии биһи корреспондеммыт Екатерина Мосова материалыгар. Нуучча тылын экзаменыгар саамай үрдүк кирбиини куоһарыам диэн дьиҥ иһигэр бэйэм да санаабатаҕым диэн этэр үөрэх туйгуна Сардаана Антипина. Итирээри чиҥ билии, элбэҕи ааҕыы чаҕылхай туоһута чуолкай. Экзамен түмүгэ 100 баал. Классный руководительбыт үөрэтэр нуучча тылыгар Готовцева Полина Ивановна. Физмат класспыт дьиҥинэн, уонна русскай тылбыт результаттара үчүгэйдэр. Ону барыта кини көмөтүнэн диэ. Нуучча тылын республика үрдүнэн 9 оҕо 100 баллга туттарда. Бу республикатааҕы лицей Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолатын уонна Мирнэй, ону тэҥэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бэдьимэ бөһүөлэгин үөрэнээччилэрэ. Уопсайынан сорудаҕы 10 068 киһи суруйда. Итинтэн хомойуох иһин 171 туттарааччы доҕолоҥноото. Сатаан боруогу ааспатах оҕолор бу 18 чыыһылаҕа иккистээн холонон көрүөхтээхтэр. Ол кэнниттэн биирдэ орто баалбыт биллэр. Экзамен кэмигэр күн-дьыл моһуоктаан сорох улууска күчүмэҕэйдэри үөскэтэ сырытта. Чурапчы, Таатта, Амма улуустарыгар суол-иис алдьанан ыксаппыт буоллаҕына, Бүлүү, Ньурба диэки үрдүк күүрүүлээх уот ситимигэр саахал тахсан саппаас дизель холбонно. Ол эрээри ханна да хойутааһын тахсыбата. Уу кэлээһинэ улаханнык мэһэйдээбэтэ. Барыларын 100% тоҥҥо көһөрбүт буоламмыт проблеманы көрбөтүбүт. Билиини-көрүүнү тургутуу быһа холбонуунан кыраҕытык кэтэннэ, камераҕа уһулунна. Маны таһынан 1200 общественнай кэтээн көрөөччү үлэлээтэ. Ирдэбил оттон күүстээх. Онон оҕолорго токарата иһин биир дьайыы баар курдук долгуйаллар. Төһө эмэ бобуу баарын эрдэттэн сэрэтиллибитин үрдүнэн ирдэбили кэһии, сыыһа-халты туттуу быйыл да таҕыста. Үс оҕо суотабай телефоннаах киирэн тутулунна, түөрт киһи уоран устаары гыммыта билиннэ. Биһиги республикабытыгар пока сэттэ оҕо баар. Бу маннык тутуллубут. Ол оҕолор хомойуох иһин экзаменнарын эһиил биирдэ туттарар кыахтаахтар. Бүгүн математика экзаменын барыллааһын түмүгэ таҕыста. Ааспыт сылларга оскуоланы бүтэрбиттэри ааҕан туран 10 тыһыынчаттан тахса киһи суруйда. Ити иһиттэн 1231 киһи сорудаҕы кыайан толорбото. Самый үрдүк балга физико-техническай лицей оҕото туттарбыт этэ. Выпускнига быйылгы сыллааҕы киниэхэ 94 баллаах. Математика алын боруога 24 этэ, ону 20 балга түһэрбиттэр. Балаһыанньа быһыытынан быйыл оскуоланы бүтэрэр оҕо эрэ хаттаан холонор бырааптаах. Ол курдук нуучча тылыгар өйүүн, онтон математикаҕа 19-ка сыыһатын көннөрүөн сөп. Аны туран манна биир ноолоох, өскөтүн икки сүрүн экзаментан иккиэннэриттэн мэлийбит буоллаҕына, эһиил биирдэ кэлэр. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Тыатааҕы кыыл Саха сиригэр биллэ элбээтэ. Эһэ дьонтон куттаммакка суолга тахсыыларын айан дьону уһулбут видеолара үгүс. Тыатааҕы мэнээктээһини биричиинэтэ туохханый уонна дьоҥҥо тоҕо чугаһыырый? Бу туһунан Алексей Семенов сюжетигэр көрүҥ. Быгаллар. Кэнэҕэһин содула хайдах буолуоҕун билбэккэ, хара тыа хаһаайыттарын оҕолуу атаахтатар айанньыт үс оҕолоох эһэни трасса кытыытыгар көрсөр. Илииттэн бэлэмҥэ аһыырга, дьоҥҥо чугаһыырга үөрэтэр суоппар килиэп тобоҕунан күндүлүүр. Бу курдук ис хоһоонноох видеолар, хаартыскалар социальнай ситим устун бу сааскыттан тарҕаналлар. Ким Бүлүү бөлөх, ким Саха сирин соҕуруу хоту өттүгэр көрбүтэ сэдэх буолбатах. Онуоха тыатааҕы нэһилиэнньэлээх пууннарга чугаһаабыта дьиэ кыылыгар дьоҥҥо эмиэ түспүтэ иһиллэр. Ити олох куһаҕан төрүт ити киһи ииттэ маны аһы үөрэммит кыыл уже онтубатын привычканы арахпат. Бу күннэргэ Муома улууһугар Хонуу Хонуу нэһилиэгин свалкатын таһыгар эһэ бултанна. Ол эмиэ сыта ньиҥэ кэллэ явно. Уонна Мирный улууһугар буолан эмиэ эмиэ биир эмиэ свалка таһыгар эмиэ биир эһэ бултанна. Бүгүҥҥү күҥҥэ эһэ ахсаана дойду үрдүнэн эбиллэ турар. Саха сиригэр 20 тыһыынчаҕа тэҥнэспит. Төрүөтэ ойуур баһаара уонна бултаммат буолуута. Тыатааҕыны ким да тыыппат. Улахан миин эрэ тыыттаҕына оччону эрэ бултуом диэн курдук. Кэнники бириэмэҕэ наһаа элбэх ити трихинеллезтаах иинэһэ баар буолан, ону эмиэ куттанан уже бултаабаттар кинини. Онно плюс өссө саамай туга диэн охсулаабыта буолла лицензиятын сыаната наһаа ыаратан түбэһэннэр 3 тыһыынча буолан. Аҥардас бу саас эһэ арҕаҕыттан тахсаатын булт департаменын быһаарытынан 21 тыатааҕы бултана охсоругар сорудах улуустарга бэриллэн турар. Онтон уопсай сыллааҕы квота сылга 500 бөһөҥҥө тэҥнэһэр. Ыксалаах кэм бул кэм тирэн кэллэҕинэ өлөр тиллэр кирдин отунаһа биир кумааҕытын кэтэспэккэ бултан бултаныахха сөп. Сокуон эмиэ ону көҥүллүүр. Отчет отчет түмүгүнэн көрдөххө 120 эрэ эһэ булсална. Ол диэн олох 21 эрэ бырыһын буолар. 2007 сылтан эһэ ахсаанын лаппа биллибитин бэлиэтээбит Айыы уола Айан 16 сыл тухары эһэни үөрэтэн кэллэ. Ол тухары 4800 тыатааҕыны кытары көрсүһэн былдьана эмиэ сыспыттаах. Аһаҕас суох ыһылларыгар особенно мэнээктиир олор эти. Хахаһырыгар особенно эһэлээх дойдуларынан Кэбээйи улууһа этикин сиэгэн күөл буолар. Киһинэн тардан турар. Даже бөһүөлэги иһиттэн оҕолоох дьахтарын бүтэн тураллар. Адьырҕа кыыл майгытын сыныйан чинчийэр учуонай эһэни кытары көрүстэххэ, халтай хамсаныылары оҥорбокко, сэрэнэ соҕус туттарга уонна улахан хаһыыны таһаарарга сүбэлиир. Боллон диэн баар. Перцевой боллон туһалар основном чуть-чуть. Странно там, кырайга. Пере билээбэт основном. Нэһилиэккэ чугаһаабыт дьиэ кыылын тарпыт, киһиэхэ түспүт эһэ устунан оннукка үөрэнэрин тоһоҕолууллар. Онон өскөтүн ханнык эмит сиргэ быһылаан таҕыстаҕына сэрэхтээх буоларга уонна тута уодьуганнааһын олохтонуохтааҕын сүбэлииллэр. Билигин да эһэ сир аһыгар тахсара ыйтан ордук кэм хаалла. Алексей Семенов, Мира Афанасьева, Роман Уаров, Саха телевидениета, Сунтаар улууһа, Дьокуускай. Бу күннэргэ сахалартан бастакы Российскай Федерация үлэ геройун аатын ылбыт Уус Алдан улууһун удьуор бааһынай хаһаайыстыбатын салайааччыта Михаил Готовцевка анаммыт ыһыах ыытылынна. Үс Хатыҥҥа буолбут ыһыахха Михаил Николаевич бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэрэ, Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын бастыҥнара уонна республика салалтата кыттыыны ыллылар. Ыһыах сүрүн түгэнин Александра Хлопкова сырдатар. Дьордунаҕы сыл устата талбыт идэтигэр сүрдүк бэриниилээхтик үлэлиир Михаил Готовцевка ыам ыйыгар дойду президенэ Үлэ Геройа үрдүк ааты туттарбыта. Бу бэлиэ Саха сирин ааһан бүтүн Уһук Илиҥҥи округка соҕотох, итиннэ киэҥ нэлэмэн Россияҕа тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар бэриллибит бастакы бэлиэ буолар. 66 сыллаах тылла күн бүгүнүгэр дылы ыанньыксытынан үлэлээн племенной ынахтарыгар кэллим. Уонна Бу төрөөбүт, тапталлаах төрөөбүт Тандам үрэҕин аатын үрдүктүк тутан, маннык үрдүк чиэскэ тиксэн, бу үс хатыҥ түһүлгэ, түһүлгэҕэ мин олох сылдьа иликпин бастакы кэлиим. Уонна буоллаҕына бу түһүлгэҕэ кэһиилээх кэлэн турарбыттан сүрдээҕин үөрэн астынан туран үөрэбин астынабын. Ыһыах үөрүүлээх чааһа Герой сэргэтин туруоруттан саҕаланна. Бүгүн кыттыыны ылбыт республика Ил Дарханын эбээһинэһин кылгас кэмҥэ толорооччу Егор Борисов, Михаил Готовцев ситиһиитэ бүтүн үлэһит саха дьонун үрдүк көрдөрүүтүн сыанабыла буолар диэн бэлиэтээтэ. Итиэннэ Саха Республикатын Ил Дарханын бириэмийэтин лауреата аат уонна балтараа мөлүйүөн суумалаах сертификат туттарылынна. Михаил Николаевич бэйэтин үлэтинэн хамнаһынан аҥардас Саха сирин аатырдыбыт буолбатах, Бу Саха сириттэн, Россия государствотыттан, тыа сириттэн аан бастакы билиҥҥи Россия историятыгар герой, үлэ геройа буолбутун биһи улаханнык киэн туттабыт, астынабыт уонна кинини ис дууһабытыттан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Аҕыс сылларга холбоһуктаах фермалар үрүҥ илгэни үрүлүтэр үрдүк көрдөрүүлээх кэмнэригэр Михаил Готовцев биир ынахтан 5 370 киилэ үүтү ыан турар. Онтон кини Нарыннаайы уонна Сарыысса ынахтара сылга ортотунан 7 тыһыынча киилэ үүтү биэрэллэрэ. Бу сылларга Михаил Готовцевы кытары илин-кэлин түһүспүт чулуу ыанньыксыттар герой ыһыаҕын маанылаах ыалдьыттара. Батыспыт уолаттар ити Михаилы даҕаны Африкановы даҕаны билэн бөҕө онон саамай сөпкө кинилэр бары олохтулар барытын даҕаны дьоннор Аан бастаан үрдүк бэлиэ суолун тэлбит Герой ийэ Аграфена Сутакова 2012 сыллаахха, онтон ааспыт сылга биллэр ыанньыксыт Владимир Михайлов Кремльгэ тиийэннэр Бочуот орденын бэлиэтин туппуттара. Онон өбүгэ үгэһин өрө туппут дьоммут үс сыл устата утуу-субуу бастыҥынан ааттаннылар. Ыччаттарга баҕарабыт чөл олоҕу тутусна кытаатан дьэ билигин бу дьалхааннаах үйэҕэ олорчу чөл олох эрэ тутустахтарына үчүгэй буолар үйэбит кэллэ уонна оттон үчүгэйдик кытаатан үлэлээтинэр хамнастара күччүбү ол иһин дьэ ыччат кыайан таххабат дьэ билигин холобур дьэ үчүгэйдик үбүлээн туохтаатаана үс түөрт тылынан көрөөрө ыччат тыа иһигэр таккахтара Герой ыһыаҕар маны тэҥэ өр сыл тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үлэлээбиттэргэ наҕараадалары 20 номинациянан бастыҥнары ааттаатылар. Итиэннэ Михаил Готовцевка Дьокуускай куоракка уһаайба сертификата туттарылынна. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сахалыы сонуммут маннык, үтүө киэһэни баҕарабын, көрсүөххэ диэри.